Ada dalam grup tu yang aku bagi? Dah nampak? Ada Ustaz. Ada. Okey. Al-Mulk ayat 9. Yang ada Quran, yang ada Al-Quran boleh buka. Kita baca sama-sama ya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadzdzabna wa qulna ma nazzalallah min syai'in in antum illa fi dhalalin kabir. Shadaqallahul adzim. Qalu bala qad ja'ana nadhirun. Mereka menjawab. Qalu, mereka menjawab. Bala ni haraf jawab. Qad ja'ana nadhirun. Qad, benar, sungguh-sungguh. Ja'ana nadhirun, seorang pemberi peringatan. Ja'ana ni telah datang kepada kami. Nadhirun, seorang pemberi peringatan. Fakadzdzabna, tetapi kami mendustakannya. Fakadzdzabna, dan kami mendustakannya. Wa qulna, dan kami katakan, ma nazzalallah, tidak, ma nazzala, menurunkan, tidak menurunkan. Allah tidak menurunkan min syai'in, min daripada syai'in, sesuatu apapun. In antum, kamu sebenarnya, illa fi dhalalin kabir, illa kecuali fi dhalalin kabir, fi di dalam dhalalin kabir, kesesatan, kabirun yang besar. Ini ayat ke-9. Dia ada sambungan dengan ayat sebelumnya. Jadi orang-orang di sini apa dikisahkan Al-Mulk ni, orang-orang yang apa? Orang-orang yang durhaka, kadzabna, orang-orang yang dusta kepada Allah. Qulna bala, qalu bala, ya. Okey, baik, kita akan tasrifkan. Sebelum i'rab, ada soalan untuk ayat yang ke-9 ni? Ustaz, antum tu dia merujuk kepada ini yang cerita dalam neraka kan. Jadi antum itu merujuk kepada semua umat yang durhaka itu, berkata kepada semua rasul lah maksud dia. Antum tu Antum ni orang-orang yang durhaka, orang-orang yang dalam neraka yang durhaka, maka dikatakan bahasanya mereka dalam kesesatan yang nyata kerana mereka mendustai rasul-rasul yang telah diutus oleh Allah. Antum, in antum illa fi dhalalim kabir. Okey, saya i'rabkan ya ayat yang ke-9 ni. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu fi'il madhi mabniun ala dhammi. Fi'il madhi. Qala fi'il madhi mabniun ala dhammi. Mabni itu tetap, berbaris tetap. Ala dhammi, berbaris tetap. Ala dhammi, di atas dhammah. Dhammah itu baris depan. Mana baris depan? Lu di sini baris depan untuk fi'il madhi. Waw dan alif dia tak dikira. Ya. Waw dan alif
tak dikira sebagai berbaris. Yang baris adalah lu. Untuk waw dan alif dia dikatakan disebutkan di sini sebagai wawul jamaah. Wawul jamaah yaitu waw dan alif. Wawul jamaah ini apa maksudnya? Dia adalah fa'il, pelaku. Qalu, mereka menjawab. Mereka inilah di sini. Mereka pelakunya. Siapa yang menjawab? Mereka, orang-orang yang derhaka. Yang derhaka kepada Rasul yang telah diutus. Domirun mabniyun. Domir waw dan alif ini apa? Domir mabni ala sukun. Nah, dia adalah domir. Ya, bukan fi'il, bukan apa, tapi domir. Domir mabni ala sukun. Mabni itu tetap ala sukun. Mabni tetap berbaris atas apa? Berbaris depan, ya. Berbaris mati. Bukan berbaris depan, tapi berbaris mati. Berbaris mati fi mahalli rafa fa'il. Tetapi bila dia dalam keadaan rafa fi mahalli raf, dalam keadaan mahal ini dalam keadaan, dalam kedudukan. Rafa ini baris apa? Marfu. Marfu ini apa? Baris depan, dhammah. Lu, ini Bila dia dalam keadaan baris depan, maka dia adalah sebagai fa'il fi mahalli rafa wa fa'il, karena fa'il selalu berbaris depan, ya. Qalu waw dan alif. Kalau kita nak katakan, kita panjangkan ayat ni, qalal kafiruna contohnya, ya. Qalal kafiruna, bukan kafirina, ya. Jadi qalal kafiruna, orang-orang yang kafir, orang-orang yang kufur, dia berkata, ya. Qalal kafiruna. Runa itulah yang menjadi dia sebagai fa'il, ya. Bukan kafirina, bukan kafiraina, bukan, ya, tapi runa. Ataupun kalau kita nak katakan di sini sebagai orang yang kadzab, orang yang mendustakan, qalal kadzibuna atau qalal kadzibuna atau orang-orang yang mendustakan. Oke. Qalu, lepas itu ada perkataan bala. Bala ni dia haraf. Kita jarang jumpalah perkataan bala ni dalam yang dah kita belajar sebelum-sebelum ni, tak ada perkataan bala. Kita baru jumpa kat sini. Bala dia adalah haraf jawab. Jadi bala ni khas, dia haraf untuk menjawab. Bila ada soalan maka jawapannya bala. Biasa orang Arab macam tu. Cukup saja jawapannya bala. Contoh, kalau dalam pembelajaran kita ditanya oleh guru kita, cikgu kita kata, fahimtum atau fahimtunna, maka jawabannya biasa kita na'am, fahimtu, ya. Ataupun nak jawab yang lain boleh, fahimtum bala. Itu boleh juga. Bala itu artinya menjawab. Okey, saya faham. Ya, saya dah faham. Jadi macam kita, ya, jawapan yang singkat, ya, yang pendek bala, ya. Ba lam alif maksurah. Bala, dia haraf jawab. Tak ada i'rab yang lain bagi bala, ya. Bala. Tapi bala ni maksudnya benar lah. Positif kepada soalan positif. sebelumnya. Soalan yang jawapan dia positif. Di sini jawapan dia positif kerana dia yakin bahasanya dia telah mendapat petunjuk. Atau orang-orang kafir bila di neraka nanti ditanya tak akan bohong, tak akan berdusta. Di dunia boleh mereka berdusta, tapi di akhirat tak akan berdusta. Yang berkata tangan dia, kaki dia, ya. Itu maka jawapan orang-orang di akhirat dia akan selalu benar. Maka di sini dikatakan qalu bala, mereka menjawab dengan benar. Maksudnya benar. Apa? Benar apa bahasanya? Akan diteruskan di ayat selanjutnya. Qad ja'ana nadhirun, telah datang kepada kami seorang
Nadir. Apa nadir tuh? Pemberi peringatan. Nah, tuh. Tuh. Jadi bala ini merujuk kepada hal-hal yang positif. Nah, bukan positif COVID ya, positif dalam jawaban. Tuh. Oke. Qalu bala ini dah boleh menjadi satu jumlah sendiri ya. Jumlah fi'liyah qalu bala. Qad ja'ana nadir. Selanjutnya qad. Qad itu adalah tahqiq, haraf tahqiq. Tahqiq artinya apa? Penegasan. Apa yang betul di situ? Apa yang positif jawabannya? Bahwasanya ditegaskan lagi dengan adanya qad. Dan qad nih dia khas untuk fi'il madhi. Ya, qad ini khas untuk fi'il madhi. Nah, fi'il mudhari tak boleh gunakan qad. Qad qamatis shalah atau kita biasa dengar qad qamatis shalah. Qad aflahal mu'minun. Qad qala alladziina atau itu banyak ya contohnya qad. Jadi qad di sini akan datang selepasnya fi'il madhi. Kalau kita jumpa mana-mana qad maka datang selepas itu fi'il madhi dalam jumlah mahdiyah fi'il madhi ya. Ja'ana, ja'a campur nahnu di sini. Ja'a fi'il madhi mabniun 'alal fathi. Fi'il madhi berbaris tetap di atas baris atas. Nah, kalau kita terjemahkan secara bahasa, ala itu di atas fathi baris atas. Nah, tuh. Kalau terjemahkan bahasa Melayu akan ada perkataan atas 2 kali ya. Fi'il madhi yang tetap berbaris di atas baris atas. Nah, macam itu. Atau di atas baris fathah. Nah, tuh. Boleh juga. Fathah tuh baris atas. Ini mana yang baris atas? Semua baris atas nih. Ja atas. Hamzah a atas. Na atas. Mana yang fathah nih? Fathah ini merujuk kepada a. Ja'a. Nah, baris atas dia tak boleh menjadi ja'u. Tak boleh menjadi ja'i. Ya. Madhi ini tetap ja'a. Selama-lamanya akan ja'a. Mabni atau mabni itu tetap. Nah dia bukan fi'il madhi. Dia adalah itu apa? Domir mabniun ala sukun. Nah ini domir mabni ala sukun. Dia domir mabni ala sukun. Mana baris sukun? Tak nampak di sini baris sukun. Baris sukun tuh dia di atas alif. Dia tak nampak. Tak perlu zahirkan sukun tersebut. Nah, dia dah dikira sukun. Panjang tuh dia dikira sukun. Dalam i'rab dikira sukun. Dalam tajwid dikira panjang mat. Nah, tuh ya. Mat mat asli ya. Kalau dalam tajwid mat asli. Kalau dalam i'rab dia baris sukun atau fi mahallin nasab bila dalam keadaan nasab, bila dalam keadaan baris atas ja'ana a. Contoh ya. Ja'ana a. Kita bariskan atas jadi a, maka dia adalah maf'ulun bih, dia objek ya. Dia menjadi objek. Nah, jadi ada fi'il, ada objek. Ada perbuatan, ada objek. Mana subjeknya, mana pelakunya? Pelakunya datang kemudian. Nah, jadi boleh saja dalam bahasa Arab macam itu. Ja'ana telah datang kepada kami. Jadi siapa yang datang nih? Yang menjadi pelaku siapa? Orang yang datang, bukan kami. Kami hanya objek saja. Jadi orang-orang yang mendustakan ajaran Rasul, dia adalah objek. Subjeknya siapa? Yang datang siapa? Yang datang adalah nadir. Nah, di sini ada nadirun. Perkataan nadir. Nadir itu adalah pelaku, fa'il, marfu'un. Pelaku yang berbaris marfu', dhammah, berbaris depan.
Nadhirun, run di sini run ya, run itu baris tanwin, dhammah tanwin. Baris 2 depan. Nah, maka nadhir itu adalah fa'il dalam jumlah ini. Ya, ja'ana qad ja'ana nadhirun. Kalau kita ikut kaidah i'rabnya qad ja'a nadhirun ilaina. Qad ja'a nadhirun ilaina. Telah datang kepada kami seorang pemberi peringatan. Telah datang seorang pemberi peringatan kepada kami. Jadi bukan kami yang menjadi pelaku, tetapi yang menjadi pelaku adalah nadhirun, seorang pemberi peringatan nadhir. Nadhir itu di sini siapa? Rasul. Ya, rasul-rasul pada zamannya masing-masing. Ya, nadhirun, pemberi peringatan. Istilah nadhir tuh sekarang pun ramai yang gunakan lah. Nadhir sekolah, nazir karya, apalagi banyak ya. Nazir dalam kumpulan-kumpulan mesti ada nazir. Boleh ke? Boleh saja kita nak gunakan istilah nazir, boleh saja. Atau karena dia perkataan yang am ya. Nadir sekolah, nadir madrasah, nadir karya, nadir masjid, boleh saja. Yang tak boleh rasul. Atau rasul tak boleh. Rasul ini khas untuk utusan Allah saja. Kalau nadir boleh kita gunakan nadir. Kita nak mendakwah, kita nak berdakwah, maka kita boleh kita dikatakan sebagai nadirun yang memberi peringatan. Ulama itu adalah nadir, ya, yang memberi peringatan, itu nadir. Bahasa kita guna zat ya, nazir itu. Oke, ada soalan sampai nadirun? Kalau nazirun fa'il Ustaz ya. Kalau nazirun ni masdar ke? Masdar. Kalau nazirun Nazirun fa'ilnya. Orang yang memberi peringatan, nazirun. Kalau peringatan itu sendiri nazarun. Nazrun. Nazrun. Okey, nazrun. Atau inzar, ada dua, inzar atau nazrun. Ya, inzar. Inzar peringatan. Warning. Oke. Yang lain ada soalan? Makku mana makku? Biasa makku ada tanya-tanya apa makku? Nak dengar dulu sampai habis. Nak dengar dulu. Oke, sampai habis. Oke. Kita sambung ya. Jadi pelaku di sini adalah siapa? Nadir. Di sini Rasul nadir tuh. Nadirnya pemberi peringatan Rasul. Dia pelaku di sini. Qad jaa nadhirun, na tu ilaina. Telah datang seorang pemberi peringatan kepada kami. Apa? Dilanjutkan lagi dengan fakadzabna. Fakadzabna. Jadi bala di sini, bala yang di atas ini merujuk kebenaran yang mana? Kebenaran ucapan orang-orang yang mendustakan agama. Apa dia buat bila datang Rasul kepadanya? Orang-orang yang mendustakan agama macam mana? Fakadzabna. Fa haraf ataf. Kadzabna. Fi'il madhi mabniun ala sukun fi mahalli rafa fa'ilun. Kadzabna
adalah fi'il madhi. Kadzdzaba yukadzibu. Kadzdzaba yukadzibu. Kalau kita tengok sifir, kita tasrifkan, coba kadzdzaba yukadzibu. Huwa kadzdzaba. Huma kadzdzaba. Hum kadzdzabu. Sampailah akhir ana kadzdzabtu. Nahnu kadzdzabna. Itu ada sabdu di situ ya. Kadzdzaba ada sabdu kadzdzabna. Nahnu. Nah, maka di situ dia menjadi pelaku. Ya, kadzdzabna fi'il madhi mabni ala sukun fi mahalli rafa fa huwa fa'il. Jadi fi'il plus fa'il di situ ya. Fi'il plus fa'il nahnu. Pelakunya adalah kita. Kita orang-orang yang mendustakan di situ. Kadzabna, kami telah mendustakannya. Kadzaba yukadzibu. Sifir 3. Kadzaba yukadzibu. Dia pelaku, di sini ada pelaku sekali dengan fi'il tersebut. Kadzaba yukadzibu. Selanjutnya waqulna. Selepas mereka datang kepada mereka seorang peringat, pemberi peringatan, mereka mendustakan. Lepas itu mereka berkata lagi, waqulna waw atof haraf atof kulna fi'il madhi mabniun ala sukun. Fi'il madhi mabniun ala sukun. Mabni ala sukun. Dhamirun mabniun ala sukun fi mahalli rafa fa'il. Ya, di sini ada juga fa'ilnya. Fa'ilnya juga mereka, orang-orang yang mendustakan. Kita di sini kulna ini orang-orang yang mendustakan agama. Ya. Maka dzabna wa kulna. Selepas mereka mendustakan, mereka berkata. Nah, di sini kadzabna ada fa'il, fi'il fa'il, kulna fi'il dan fa'il juga sama. Tapi i'rabnya dibedakan sedikit. Nah, bolehkah? Boleh. Nak ikut kaidah yang kadzabna boleh, kulna boleh. Nah, mana-mana terpulang pada kita nak gunakan tu nak kita asingkan boleh, kita nak satukan boleh. Sama saja. Ya, di sini ada perbezaan dalam cara mengi'rab. Fi'lun madhi mabniun ala sukun. Fi'lun mabniun ala sukun. Nah, dia tambahkan na sendiri diasingkan sini ya. Tapi yang atas tak ada fi mahalli rafa wa fa'il. Ya, tapi di sini yang kedua nih dia tambahkan dhamirun mabniun ala sukun. Ditambahkan dhamirun mabniun ala sukun fi mahalli rafa wa fa'il. Dia agak panjang sikit yang kulna daripada kadzabna. Kulna dengan kadzabna. Tapi sama ya, kedudukan dia sama. Fi'il madhi plus fa'il. Perbuatan past tense dan juga pelaku. Ustaz, aku nak tanya ni. Fi mahli fa'il. Rafa'an tu depan. Jadi depan, fa'il tu depan. Ya. Fa'il tu selalu berbaris depan. Fi mahalli raf'in fa'ilun. Raf'in itu bersama dengan fa'il sebab fa'il tu yang baris depan ya. Tak boleh lah nak kata fa'il, tak boleh lah, salah dah. Ya. Yeah. Sebab raf'in fa'il. Jadi kenapa disebutkan fi mahalli raf'in? Kenapa disebutkan fi mahalli raf'in? Karena kedudukan fa'il mestilah dia berbaris rafa, berbaris marfu', ya, berbaris dhammah. Fa'il itu selalu berbaris dhammah, ya. Contohnya qara'a Muhammadun al-kitaba. Qara'a fi'il madhi, Muhammadun. Muhammadun itu tak boleh kita menjadi Muhammadin, qara'a Muhammadin. Tak boleh.
Karena Muhammadun ini di sini sebagai pelaku fa'il, maka Muhammadun ini mestilah berbaris rafa, berbaris marfu, ya. Tak boleh kita sebutkan di situ qara'a Muhammadan. Nah, tak boleh. Kalau qara'a Muhammadan berarti dia bukan fa'il. Kalau fa'il mestilah qara'a Muhammadun. Ya, kita baca macam tu, ya. Contohnya kita kalau Jadi jumpa sifat dia sama. dia tak Sifat dia sama lah. Rafa'il fa'il. sama. Nasbin maf'ul bih. Ya. Nasab Jadi tu macam sama maf'ulun lah. bih. Tu kaedahnya Nasbin maf'ul bih. apa nama? Kaedah untuk maf'ul Rafa'il. Rafa' sama dengan rafa'il fa'il. Kena ada depan dia. Kalau maf'ul bih mesti nasab. Di rafa'. Gitu ya Ustaz? Itu yang disebut dekat situ. Nasab maf'ul bih. Cuba saya highlightkan ya. Jadi gambaran maf'ul bih mesti nasab. Gambaran fa'il mesti rafa'. Oke. Maf'ulun bih selalu dikatakan nasab karena maf'ulun bih berbaris atas. Nah, sedangkan untuk fa'il dia marfu. Depan. Marfu. Rafa'in. Nah, ini untuk fa'il. Nah, biasanya fa'il dengan maf'ul. Fa'il nih pelaku, maf'ul nih apa maf'ul? Objek atau. Jadi sampai bila-bila pun kalau dalam i'rab ni macam ni lah. Kalau dia kata maf'ul bih mesti nasab. Kalau kata fa'il mesti rafa'. Betul. Apa maksud fi mahalli dalam keadaan, dalam kedudukan dia berbaris atas atau fi mahalli. Nah, dia tak kedudukan dia barisnya mati, tapi bila dalam kedudukan baris nasab, baris atas, maka dia sepatutnya menjadi maf'ulun bih. Bila dalam kedudukan rafa, baris depan, maka dia menjadi fa'il. Diandaikan atau Oke, ada soalan lain? Belum kita sambung ke page selanjutnya yang sebelah nih ya. Sambung Ustaz. Nah, itu ada sikit ma di situ ya. Ma. Apa tuh ma? Oke, kita naik atas dulu. Oke. Ma di situ adalah haraf nafi. Ma haraf nafi. Nafi itu artinya nafi ya, bahasa kita dah menjadi bahasa apa nama yang kita kenal. Nafi adalah nafi ya. Nazzala. Nazzala. Ma nazzala artinya tidak. Nazzala. Apa nazzala? Menurunkan. Nazzala yunazzilu. Nazzala yunazzilu. Menurunkan. Nazzala yunazzilu. Fa'ala yufa'ilu. Fa'ala yufa'ilu. Fi'il madhi mabniun alal fathi. Jadi
Di sini fi'il madhi berbaris atas. La ya, la. Nazzala madhi berbaris atas, ini la. Nazzala nampak jelas di sini ya. Nazzala yunazzilu. Fa'ala yufa'ilu. Nah, kita jumpa banyak ada dua ya di sini ya. Kadzdzaba yukadzibu. Nazzala yunazzilu. Ya. Sifat 3 tadi. Sifat 3. Apa bezanya bila perkataan bahasa Arab dia ditambahkan? Apa maknanya? Apa maknanya perkataan bahasa Arab bila fi'il ya, terutama bila tambahkan sabdu di tengahnya? Nazala ini boleh dia tak ada sabdu boleh. Nazala yanzilu biasa. Nazala yanzilu tu artinya turun. Berulang-ulang turun, Ustaz. Nah, Berulang-ulang turun. berulang-ulang turun. Nah, oke, kita tengok coba terjemahan. Kalau nazala yanzilu turun biasa. Kita turun tangga. Itu nazala nazala yanzilu. Kalau kita tambahkan lagi nazala yanzilu sifat berapa tuh? Nazala yanzilu sifat 1B. 1B boleh kita jadikan sifat 2. Anzala yunzilu. Ya, sifir 1 boleh kita jadikan sifir 2. Anzala yunzilu. Artinya apa? Diturunkan, tambahkan. Kalau bahasa Melayu tambahan di. Ya, tambahan di. Anzalna. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Ya. Kalau nazala turun, kalau anzala diturunkan. Ya. Ada tambahan di depannya dalam fi'il tersebut. Anzala yunzilu. Af'ala yuf'ilu. Tunjukkan di saat dhammah. Dhammah tuh. Nah, tapi di sini sifat 2 ya. Nah, pas itu masuk kepada sifat 3. Kita masuk kepada sifat 3 daripada sifat 1B ya. Asasnya kita tukar menjadi sifat 2. Nah, sekarang kita jumpa sifat 3. Sifat 3 menjadi nazala yunazzilu. Apa bezanya daripada sifat 1 turun? Sifat 2 artinya diturunkan. Sifat 3 menjadi menurunkan. Nah, tuh bezanya dia sifat 3 ini biasa akan diterjemahkan dengan tambahan me dan kan. Tambahan awalan me dan akhiran kan. Kalau sifat 2 di dan kan. Ya. Awalan di dan akhiran kan atau bahasa Melayunya. Nah, contoh tadi turun, lepas itu diturunkan. Kalau menjadi sifat 3 maka menurunkan. Jadi itu terjemahannya macam itu. Artinya secara arti bahasa Melayu berarti ada tambahan. Bila ada sabdu dalam fi'il tersebut maka artinya adalah me dan kan. Di sini turun menjadi menurunkan. Lain. Sirah mubalaghah ini apa? Dia bukan fi'il. Ya. Ini kita bincang pasal fi'il ya. Fi'il yang bertukar daripada fi'il yang 1, sifat 1 atau fi'il yang 3 menjadi fi'il yang 4. Ini kan 4. Nazala artinya nazazala. Ya. Nazazala, ada 2 zai di sini. Huruf zai di sini ada 2. Macam kadzdzaba juga ya. Kadzdzaba yang sebelum ini kadzdzaba yukadzibu, nazzala yunazzilu. Itu ya. Oke, boleh? Nah, jadi kita boleh perhatikan nanti bila baca Quran ada fi'il, ada sabdu di tengahnya, maka kita tengok. Dia artinya me dan kan. Menurunkan atau di sini mendustakan. Fi'il kalau ada sabdu di tengahnya akan bermakna me dan kan. Awalan me dan akhiran kan. Nah, itu bahasa Melayu macam itu kan.
Ada awalan dan akhiran kan, imbuhan kata, imbuhan pekerjaan itu. Nazzala menurunkan. Ma nazzala berarti nazzala ini menurunkan. Bila ada ma di depannya maka tidak menurunkan. Tuh. Ada ma kan nafi. Nazzala ini menurunkan. Bila datang sebelumnya ma berarti tidak menurunkan. Apa yang tidak menurunkan? Apa? Siapa? Di sini yang tidak menurunkan Allah. Allah tidak menurunkan. Kata orang-orang atau orang-orang apa? Orang-orang yang kufur terhadap agama. Allah tidak menurunkan. Allah di sini sebagai pelaku, tapi yang mengucapkan bukan Allah. Tuh, bezanya macam itu ya. Yang mengucapkan siapa? Yang mengucapkan, yang berkata adalah orang kafir. Tetapi dia mensifatkan Allah. Tuh. Allah di sini sebagai fa'il. Ma nazzalallahu. Lafdzul jalalah fa'il marfu'. Lafdzul jalalah artinya lafaz yang mulia. Jalalah nih yang mempunyai kemuliaan. Lafdzul jalalah ini untuk kalimat Allah saja ya. Lafdzul jalalah fa'ilun, dia sebagai fa'ilun. Marfu'un, dia marfu'. Biasa jumpa fi'il, kita cari fa'il. Ya. Jadi bila kita nak cari fa'il, ada fa'il tu mustatir, ada fa'il tu apa satu lagi? Zahir. Dan satu lagi Zahir. Clear. Nampak. Mustatir dan mustatirun wa zahirun. Zahirun. Bahasa Melayu zahir. Zahir. Bila ke depan kita dapatlah jumpa ada Allahu. Jadi Allahu tu memang fa'il sebab hu tu baris depan. Ya, betul. Tu. Ini adalah fa'il zahirah. Fa'ilun zahiratun. Marfu'un. Fa'ilun zahirun. Tu. Fa'il yang nyata. Kerana lepas ada fi'il, kita kena cari isim berbaris dhammah. Kalau kita nampak isim berbaris dhammah atau isim berbaris depan, maka dia sebagai pelaku. Kalau tak ada, maka dia mustatirun. Katakanlah Allah itu tak ada. Jadi kita pun baca nazala tu fi'il madi mabni ala al-fathi, dhamir mustatirun, takdiruhu huwa. Ya. Kalau tak ada Allah, tak ada Allah ya. Nazzala ma nazzala. Huwa di dalam. Huwa. Allah ni merujuk kepada huwa. Okey. Mustatirun huwa. Okey, boleh? Manazzalallahu. Jadi Allah tidak menurunkan. Tetapi di sini Allah sebagai pelaku, bukan pelaku yang aktif tapi pasif. Ya. Kenapa pasif? Karena Allah bukan pelaku sebenar di sini. Pelaku sebenar adalah orang yang berkata tersebut. Jadi ada pelaku, kalau kita istilahkan pelaku yang aktif artinya dia betul-betul melakukan. Tapi di sini Allah ini sebagai pelaku yang pasif. Artinya apa? Allah bukan pelaku yang sebenar di sini. Tetapi Allah dikatakan sebagai pelaku. Ya. Jadi Allah tidak menurunkan di sini. Orang-orang kafir mengatakan min disambung dengan min, haraf jar zaid. Zaid itu artinya tambahan. Zaid ya. Tambahan. Zaidah. Zaid bin Sabit atau Zaidun ya. Zaid itu artinya tambahan. Min dia haraf jar tambahan. Kalaupun tak ada min tak apa. Tapi di sini tambahkan karena ada syai'in.
Syai'in apa syai'in? Sesuatu, daripada sesuatu. Syai'in maf'ulun bih. Syai'in maf'ulun bih majrur, lafdan mansub, mahallal kasrah. Dia fi'il, dia syai'in itu maf'ulun bih. Objek kepada Allah di sini. Allah tidak menurunkan sesuatu, maka sesuatu tersebut dia adalah objek. Tapi objeknya berbaris majrur. Nah, kalau kita nampak kaidahnya yang sebelum, maka maf'ul tuh maf'ul mestilah mansub. Nah, maf'ul mestilah mansub. Tetapi di sini majrur. Majrur itu mana? In. Syai'in. Nah, syai'in ini majrur. Nah, jadi maf'ul majrur, maf'ulun bih majrur, lafdon. Secara lafaz dia majrur. Secara lafaznya majrur. Betul kan, nampak kan di sini lafaznya dia majrur. Tetapi mansubun mahallan. Nah, ini gaya bahasa yang berbeza dengan yang sebelum. Nah, biasanya fi mahali nasab. Nah, tuh. Fi mahali nasab. Tapi di sini ditukar bahasanya menjadi mansubun mahallan. Nah, tuh. Ini gaya bahasa saja. Cara penulisan saja oleh penulis kitab tersebut. Jadi majrurun lafdan mansubun mahallan, atau boleh saja. Atau yang biasa disebut fi mahalli, ya, fi mahalli rafa, fi mahalli rafa. Tapi di sini fi mahalli nasab ditukar menjadi mansubun mahallan. Sama, mahallan itu artinya dalam kedudukan. Oke, boleh dengar? Putus-putus ya? Putus-putus Ustaz, putus-putus. Oke, saya ulang lagi. Syai'in. Boleh dengar? Coba Ustaz, coba teruskan. Syai'in ya. Syai'in maf'ulun bih. Maf'ulun bih itu mestilah berbaris mansub. Objek dalam bahasa Arab mestilah berbaris mansub. Tetapi dalam case yang ada sini, syai'in adalah baris bawah. Karena datang selepas min. Jadi syai'in ini adalah maf'ulun bih majrur. Maf'ulun bih yang berbaris bawah, majrur bawah. Lafdon, secara lafaz. Secara lafaz, ini lafaznya syai'in. Tetapi dalam kaidahnya dia mansubun mahallan. Dalam kedudukannya dia sepatutnya berbaris apa? Mansub. Ya tuh. Secara kedudukannya dia berbaris mansub. Oke? Boleh? Al-kasrah di depan mahallan tuh. Al-kasrah ini menunjukkan nih saja majrur. Fi mahalil kasri. Kalau fi mahalil kasri kalau disambungkan lagi itu. Fi mahalil kasri. Fi mahalil kasroti. Ya. Kasroti apa? Kasrah tuh baris bawah. Nah, kasrah ini baris bawah, dhammah tuh baris depan. Apalagi fathah baris atas. Oke? Boleh makku? Kasroh baris bawah, kasroh baris bawah, dhammah baris depan. In apa in? In haraf nafi. Haraf nafi. Antum dhamirun mabniun ala sukun. Antum. Jadi
Ma nazzalallahu min syai'in ini dah cukup menjadi jumlah ya. Ma nazzalallahu min syai'in menjadi jumlah fi'liyah. Jumlah fi'liyah dengan adanya fi'il nazzala. Fa'ilnya pelakunya Allah. Ya. Objeknya syai'in. Allah tidak menurunkan sesuatu apapun. Min syai'in. Maka disambung lagi dengan in antum. In antum, in dia dah menjadi in antum illa fi dhalalin kabir dan menjadi jumlah lain. Apa jumlah apa di sini? Kita tengok in haraf nafi, antum. Antum tu dhamirun mabniun ala sukun fi mahalli rafa mubtada. Antum ni dhamir. Dhamirun munfasilun. Dhamir yang terpisah, tak boleh disambung. Ya, ala sukun, mabni ala sukun, mim tu. Mim tu berbaris sukun, antum di hujungnya mim. Nah, ala sukun fi mahalli rafa dalam keadaan marfu, dalam keadaan baris depan dia menjadi mubtada. Mubtada ya di sini ya. Nah, mubtada. Nah, antum ni mubtada. Mubtada ni kalimat atau isim yang kata dalam bentuk isim yang di depan, yang dimula dalam jumlah. Putus-putus. Putus-putus. Putus-putus, Ustaz. Okey, saya ulang lagi ya. Nah, ini line yang tak tak okey lagi nih, tak bersahabat line. Okey. In haraf nafi, antum dhamirun mabniun ala sukun fi mahalli rafa mubtada. Antum dia adalah dhamir. Dhamir munfasilun, dhamir yang terpisah, tak boleh disambung dengan isim yang lain atau dengan bentuk yang lain. Ala sukun, mabniun ala sukun, mim dia sukun, fi mahalli rafa, dalam keadaan rafa, dalam keadaan marfu, dia mubtada. Ya, mubtada. Nah, antum ni mubtada di depan. Rafa. Nah, setiap mubtada maka dia rafa, setiap mubtada maka dia rafa. Nah, setiap mubtada dia rafa. Marfu. Oke. Illa haraf hasr. Apa haraf hasr ini? Pengecualian. Exemption ya. Illa. Fi mahalli fi. Dia haraf jar. Fi haraf jar. Dolalin. Dolal adalah isim majrur. Dolal isim majrur. Nah, kasrah majrur dia diistilahkan juga kasrah, baris kasrah. Dolal. Wa syibhul jumlah fi mahalli rafa khabar. Dan jumlah syibhun, jumlah yang sama. Syibhun tu sama, jumlah yang sama, dolal ni dalam keadaan rafa dia menjadi khabar. Nah, tuh. Khabar marfu, mubtada marfu juga. Rafa mubtada, rafa khabar. Tuh. Jadi dua-dua kena rafa. Bila ada isim yang sama baris marfu, maka dia boleh dikatakan menjadi mubtada dan khabar. Ya. Jadi dolalin ni baris bawah, tetapi kalau dia menjadi baris atas, dolalun. Nah, dia menjadi khabar untuk mubtada antum. Tapi kerana datang fi maka menjadi
dolalin. Nah, dolalin kabirin, na'tun majrurun. Naat yang berbaris bawah, na'tun majrurun. Naat, naat itu apa naat? Na'tun Sifat untuk dolar ini. sifat. Sifat kabir itu berarti apa? Artinya apa? Besar. Jadi sifatnya besar. Maka naat. Istilahkan na'tun atau sifatun. Ada dua istilah. Sifatun atau na'tun. Nah, dia baris apa? Baris bawah, majrur, baris bawah. Na'tun majrurun atau sifatun majrurun. Sifat untuk siapa? Sifat untuk ayat sebelumnya. Dolalin. Kembali kepada wasbahu. Oke, kita kembali pada syibhul jumlah. Syibhul jumlah ya, sini bacaannya syibhul jumlah. Wa syibhul jumlati. Wa, ini wa sendiri ya, wa. Dan syibhul jumlah sama. Syibhun itu sama. Jumlah ya. Ayat. Ayat yang sama. Wasbahu jumlah. Wa syibhul jumlah. Wasibhul jumlah. Wa syibhul jumlati fi mahali rafa'in khabarun. Ayat yang tidak lengkap. Yang mana? Jumlah yang sama. Ayat yang tak lengkap. Jumlah yang sama makku artinya. Wasibul jumlah artinya jumlah yang sama atau jumlah yang serupa. Jumlah yang serupa boleh juga. Jadi di sini mana perkataan yang dikatakan wasbahul jumlah? Dolalin ke ataupun fi dolalin? Dolalin kabirin. Dolalin. Dolalin. Syibhul jumlah di sini mana jumlah yang dikatakan jumlah di sini mana? Dolalun kabirun atau naat man'ut dolalun kabirun tuh dia adalah khobar. Dia adalah habar kepada siapa? Antum. Antum tuh kalian. Kalian di sini siapa? Kalian orang yang mendustakan. Jadi antum di sini dihabarkan dalam Al-Quran sebagai apa? Dolalin kabirin. Dalam kesesatan yang besar. Tuh. Syibhul jumlahnya adalah dolalun kabirun. Dolalun kabirun. Ini syibhul jumlahnya. Jumlah, dikatakan jumlah di situ kan? Kalau bahasa Arab kata jumlah yang lengkap, jumlah mufidah. Jadi kalau jumlah yang lengkap, jumlah. Tidak salah. Jumlah yang lengkap itu jumlah yang nyata atau jumlah yang nampak. Ayat ismiyah kan? Ayat ismiyah kan? Ayat ismiyah. Di sini jumlah ismiyah ya. Dalam jumlah ismiyah ini ada syibhul jumlah, artinya jumlah yang seumpama, yang serupa. Wa syibhul jumlah ini artinya jumlah yang serupa. Jadi ada jumlah yang tersendiri. Dolalin kabir ini boleh katakan jumlah ismiyah kecil. Kesesatan yang besar. Nah, itu kan orang udah paham. Kalau kesesatan saja tak lengkap. Kesesatan apa? Kesesatan yang jauh atau kesesatan yang besar atau kesesatan yang kecil atau maka belum lengkap. Tapi kalau dikatakan dolalin kabirin, dolalun kabirun, maka dah paham orang. Oh, kesesatan yang sangat besar. Ya, yang besar. Maka di sini dolalun kabirun adalah seumpama jumlah.
dikatakan syibhul jumlah. Syibhul jumlah ya, bacanya syibhul jumlah. Syibhul. Ah. Syibhul jumlah. Syibhul jumlati. Wa syibhul jumlati. Apa pengajaran kita hari ini? Ayat ini. Oke. Kita ulang lagi ya. Daripada yang pertama. Pengajaran kita pada ayat hari ini. Oke, ada soalan untuk i'rab dulu. I'rab yang ada ni ada soalan? Kembali ke atas. Oke. Jadi semua payah ke? Payah ke? Alina, dah, paling senang ini dah. Okey. Itu yang pakai diam tu dah kenal semua. Dah kenal semua, okey. Alhamdulillah. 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 Puan Zakiah biasa ada soalan Puan. Ya, ada soalan? Tak faham, tapi dengar je lah. Nama lah. Okey, tak apa. Kalau secara kaedah mungkin ada yang sangkut sikit, bolehlah. Jadi ini apa yang kita pelajari sebelum fi'il lah, maka kita akan nampak di sini isim apa atau qalu, jaa, fi'il. Qalu tu kan kita belajar baru ni. Qalu tu kita belajar dalam buku kuning tu. Hum, ada ya. Wow, campur alif zaidah adalah hum. Kita belajar muka surat 21 dulu. Ya, minggu lepas kita baru belajar tu qalu ya. Nah, kita aplikasikan hari ini. Kita cuba terapkan apa yang dah kita belajar tu. Kita cuba qalu. Mana fa'ilnya waw dan alif tu. Muka surat 191 tu fa'ilnya hum menjadi waw campur alif zaidah. On. Ya. Mana baca ni lah. Salin. Norida. Cikgu Norida. Ya, saya. Cikgu Norida yang selanjutnya ni. Saya. Pertama, kenapa semua saya? Surat kosong semua terbanyak kan? Sudah. Salin je dulu. Lepas tu Ustaz ajar. Lepas tu faham. Sikit. Kalau nak tulis pun boleh. Kalau boleh tulis. Kalau tak nanti tengoklah PDF tu ya. PDF kita buka juga buku yang kuning tu Ustaz Rusdi tu, kita compare lah mana yang sekiranya ada, kita buka tu. Kita amalkan coba yang dah kita belajar tu ya. Jadi kalau kita boleh ambil ibrah daripada ayat yang ke-9 ni, iaitu yang pertama, di akhirat nanti semua orang akan Langsung tak boleh nak tangkap pun Ustaz cakap. Ya, putus-putus. Ya. Okey. Yang boleh lah. Tak tahu lain ni macam mana. Saya pun kadang okey, kadang tak. Okey. Jadi ayat yang 9 ni
pengajaran yang boleh kita ambil yang pertama, qalu bala. Jadi di akhirat semua orang akan berkata jujur. Ya, jujur artinya tidak akan dusta.